Hey, yeah, my people, no be small thing o. So the Parisian don come out, come do her own. We know say if David and Chioma dey reign for people mouth, e dey give her sleepless night. She no go rest till she make sure say she post her own. So we know say the twins' birthday na which time sef? Yesterday, abi? We celebrate am finish. We thank God for the twins and the rest of them. Today, so the Parisian don come out, come dey remind people say she get her own daughter. We know, we know say Imade dey. You no need to dey remind us every single time. So she come share video where Imade dey, where she dey talk, dey speak French. She come say Imade dey contest for class president and all that. Nobody tell her make she no show the achievement of her pikin o. Nobody tell her that one. But to make am so obvious say she no want make Chioma and David dey reign only them. E just dey super obvious. Abi na the one wey she come come out again, come dey show her clothing line, abi the fashion show wey she wan go do. We know say all these things now wey she dey do na make her own matter reign. See as e funny say she no come out come address that house thing wey happen o. Till now, she never still address that particular one o, but she want still get attention when David and Chioma na dem suppose get the attention. Even her fan page sef, yes, see, her fan page sef even come out too. Come dey post her o, dey post video, or make I say repost the video wey she post of she and Imade together when Imade dey talk about her speech for contesting for class president. Then they come dey talk say for the music they come put for the video, na say she no dey compete with anybody. I just laugh. I say, wait, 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 wait. We know say the number one person wey get that no competition na Chioma, wey even David, her husband sef, even use sing for am. Say no competition for my lady. So why they come dey make am like Sophia? Come put am for the video. First of all, say she no dey compete with anybody. She dey on her own lane. She dey make money by herself. Na wetin dey, in case una really no hear wetin dey for the video. Na actually wetin the video dey talk. I come dey shake my head like nobody tell you say whether you dey your lane abi you no dey your lane. And she come say she no dey compete because we know say everybody dey celebrate Chioma's twins na, how Chioma twins and all that, and the birthday preparation, dey celebrate Chioma, and all of a sudden she wan join the news. You know, e no really shock me because anytime wey she find out say Chioma twins, people dey celebrate the twins or dey talk anything about Chioma, she always wan like dey the news. No be like the first time, no be like the second time. As in, no day wey something about David and Chioma go come out reign, wey she herself no go find way to input herself there. As in, it's becoming like a very frequent thing. The thing, e just dey make me dey shake my head because all these baby mamas, they supposed to don use their number six by now, go move on. E don tey, since how many years? E never reach time. We don see am, e dey very obvious from everything. Say David sef, as at this particular time, e no even send. Yes, see, e dey so obvious say e no even send any of them. But you go still see them, dem go still dey where dem dey, dey hope say David go go back to that kind life wey him been dey live before. We know say the life wey him been dey live before no make sense at all, at all. So they still dey, dey hope. But dem go wait, dem go wait, dem go wait tire. Na another saying wey dem say dem go wait, dem go wait, dem go old. Ehen, na exactly wetin go happen to them if dem no use their number six. Because David don move on and e don show, e no send any of them. All the baby mamas, no one him send at all.